wabarakatuh. Alhamdulillah. Belum makanan salah. Sekali lagi nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tunjina min jami'il ahwal wal afat. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa asghiliz zalimin biz zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhiril ayat. Wa qala aidan, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati zaman ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan. Ila akhir hadis, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, amma ba'd. Yang ulun muliakan dan ulun hormati Ayahanda Guru Haji Jumadi. Alhamdulillah, mudahan bisa naik haji, mudahan kaina kawa umrah. Tapi mahadang diridai oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan acara yang kita laksanakan, baik nang ada di tempat ini, nang diundang, nang hadir, nang ada di tempat ini, baik itu lalakian, bibinian, bincong kada pang. Mudah-mudahan diridai dan diberikan keberkahan pahala oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Dan minta maaf ayahanda bunda lah. Acara maulid, Isra Mi'raj, majlis taklim, mana acara mati urang-urangnya pian. Nya iblis ni pian tiga macam nang rancak diganggunya kita bila hadir di masjid, di musala, lawan di majlis taklim. Nang ngaran iblis ni pian baikungan bagantung di matanya. Bila kana gantungannya tu iya nang, oh my ya Allah, berat mata. Anehnya sudah maitihi catur. Oh mana fokus, kada mangantuk-ngantuk. Digawi urang, bini pian Pak Haji ai, anu, tabrakan. Kada tahu tabrakan kenapa, yang penting aku malihat catur di sini. Kan mati kadanya, tapi tatkala demikian. Bunda, mudah-mudahan perkumpulan kita ini, acara kita ini, nang kita laksanakan malam ini diridai oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat salam tak lupa selalu kita haturkan kepada junjungan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi, yang mana tadi sudah kita dengar para pembaca syair Maulid Simtudurar atau Maulid Al-Habsyi yang sudah menyanjung memuji lan Rasulullah. Satu harapan kita, mudah-mudahan dapat berkah dari Allah, mudah-mudahan dapat syafaatnya Rasul sallallahu alaihi, diabadikan oleh Habib Ali di Simtudurar. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa yanalul barakah kullu man. Siapa yang pengen dapat syafaat pertolongan Rasul sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi wasallimu taslima, sering-seringlah bersalawat. Siapa nang pengen dapat berkah Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yanalul barakah kullu man sallu alaihi. Bila handak dapat berkah dari Rasulullah, rancaki basalawat. Nah, rancaki itu bahasa Inggris saya deh. Rancaki basalawat. Rupanya malam ini mandangar bibia ada antara guring lawan kada. Ujar Haji Ardi malam tadi, rancaki basalawar aja. Ngapa bibinian pian 10 lapis salawar? Takajut nah laki bulik ka rumah. Maka 10 lapis bagambuk. Nah, ini ayahanda, jadi mudah-mudahan dapat berkah, dapat syafaat liwat kita pertemuan malam hari ini. Karena ujar dalam Maulid Simtudurar itu kan, kam muhibbin raha ilal harmain. Berapa banyak orang yang cinta lawan Rasulullah, raha, akan ditenangkan hidupnya, dibahagiakan hidupnya, ilal harmain, sampai mainjakan kakinya ke kota Makkah dan Madinah. Amin ya rabbal. Mudahan Membunguli kami imam ya. Nah, ini ayahanda lah. Jadi mudah-mudahan ai dengan berkat acara Isra Mi'raj bahari ulun ingat banget bila ceramah ustadznya diundang nang ngaran kitab Isra Mi'raj tuh pian dari awal bahasa Arabnya dibacaakan sidin dulu jamaahnya nah. Belum imbah masih bahasa Arabnya nang mandangar kada ngerti. Hanya dikisahkan sidin pulang. Tapi alhamdulillah itu kan urangnya banyak kan. Kenapa jadi banyak? Kada nasi kotak, bapiring. Amunnya bulik kada dapat makan. Bisa banget panitia bapiring tuh nah. Ah, aku ada kawa bulik dia makan makanannya malam ini daging. Daging dulu aja. Nya dagingnya bila kada daging ayam, daging sapi atau anak sapi. Kambing tuh kambing. Ah, jadi bahari dikisahkan urang Nabi dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, dari Masjid Aqsa naik ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai ketujuh batamuan lawan Nabi Ibrahim alaihi salam. Satu pesan Nabi Ibrahim, ya Muhammad, kaina bila pian batamuan lawan umat pian, satu pesanku, banyaki maulah kebun surga. Ujar Rasulullah, kaya apa maulah kebun surga? Sering-seringlah membaca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu pesan Nabi Ibrahim. Turun batamuan Nabi Musa, ditanya Nabi Musa, apa nang dapat dari Allah? Salat 50 waktu. Uma, ujar Nabi Musa, banyaknya. Umatku nang ganal-ganal sawaktu banyak nang maninggalakan. Apalagi umat pian Nabi Muhammad tadi 50 waktu. Kan syukurnya ayahanda kita nang ini diwajibakan lima waktu ja. Jaka 50 waktu kaya apakah kita bajualan? Hanyar mambuka toko, Allahu Akbar, Allah. Kada kawa bajualan. Nah, coba bayangkan pian 50 waktu. Andai kata diwajibkan lawan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikira minta maaf, bajualan kada kawa, maajar kada kawa, ceramah kada kawa, manapak tarban kada kawa. Hanyar ampat lima kali lagu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kada kawa. Baju badagang kada kawa, bajualan kada kawa, maajar kada kawa. Maulah anak kan kada kawa jua. Hanyar mambuka baju, Allahu Akbar. Takajut pengantin baru. Langsung aja. Nah, coba pikirakan pian, 50 waktu satangah jam sakali ajan. Satangah jam. Kita hanyar bakamih bahira batatangah jam. Wah, bahira ya Allah. Kakanakan wahini pian ya Allah ya Rabbi di jamban main HP lah. Di jamban main ular. Pas harapan main ular, tagugur namanya, hapuk liur. Han, kakanakan wahini pian sampai nang tuha-tuhanya han. Umpat jua di mana haja di-upload terus lagi Isra Mi'raj. Krik. Sabuting haja kada di-upload bahira. Ya kalau bahira di-upload iya lah, kuning, hijau, biru. Ayahanda, ibunda, hadirin jamaah yang ulun muliakan, nah, kita maambil berkah aja sampai Nabi Musa, ujar Nabi Musa, kebanyakan Nabi Muhammad 50 waktu tuh kasihan umat pian, naik pulang menghadap Allah supaya kurangi lima waktu 45. Sambilan kali lima berarti kan 45. 45 dikurang sambilan kali Nabi bulak bulik. Kanapa Nabi Musa manyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya bulak balik mahadap Allah? Tatkala mahadap Allah, balik lagi ka Nabi Musa. Kada lain dan kada bukan, Nabi Musa tuh handak sabuting haja malihat Rasulullah nang batamuan lawan Allah dengan zat nang wajibul wujud nang langsung. Aku, ujar Nabi Musa, waktu hidup kada kawa malihat Allah. Cuma Rasulullah haja kawa batamuan langsung. Kada kawa secara langsung, ujar Nabi Musa, malihat urang nang malihat barang. Malihat urang nang malihat. Han baakal Nabi Musa. Nyaman aku jar Nabi Musa. Rancak malihat Nabi Muhammad. Nah, bulang bulik sambilan kali bulak bulik. Han pintar Nabi Musa. Bu, ini politik. Nah, supaya bulak bulik. Han handak mariati Nabi Muhammad. Kan ada lo kalau diceritakan oleh guru-guru kita bahari. Abu Bakar lawan Nabi Muhammad ini kan dikejar oleh muslim, orang kafir, sampai ke gua, bersembunyi Rasulullah lawan Abu Bakar di gua tadi. Lalu setelah bersembunyi, Lubang-malubang nang ada di gua tu ditutup ulih Abu Bakar. Ada sabuting lubang kada tatupi. Ditutupi ulih Abu Bakar lawan batis. Haratan manutupi lawan kaki atau batis, Nabi sudah taguring di apa, di tampaha Abu Bakar. Pas taguring ditutupi Abu Bakar lawan kaki supaya apa, urang muslim, urang kafir tu kada tahu pada Nabi lawan Abu Bakar tu badiam dalam gua tadi. Pas haratan manutup dengan kaki beliau, ternyata digigit ular. Sakit Abu Bakar luar biasa. Sampai sakitnya beliau menitikkan air mata karena pipi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tabangun Nabi. Ujar bahasa kitanya, "Kanapa Abu Bakar?" "Minta maaf Rasulullah, ulun mangganggu pian guring." "Kanapa garang?" "Ulun waktu manapali lubang, diigut ular batis ulun. Marasa sakit, manahani sakit, titik banyu mata ulun kana pipi pian, ya Rasulullah, lalu pian tabangun." "Mana garang ularnya?" jar Nabi. "Tu di lubang." Lalu Nabi manakuni ular, "Lar!" Tapi kan kaya itu pang kada. Ya, kita bahasa kita sini nih. "Ular, kanapa ikam maigut dan manggigit kaki Abu Bakar?" Apa ucapan ular? "Ya Rasulullah, ulun haratan nyamannya malihat pian, ditutup Abu Bakar, kuigut. Mungkin apakah ada waktu lagi ulun malihat pian nang malihat nang bujur-bujur nyata nur nang memancar langsung dari pian? Kanyaman-nyamanannya ulun malihat pian, ditutupi Abu Bakar, kuigut," ujar ular. Ya, nang syair tu nang kamarum tu kan, haratan nyaman malihat tu nah. Kita haja tu nah haratan malihat TV pas raramiannya. Sakalinya sponsor. Atau haratan raminya malihat TV. Padam lampu. Sumpahi sidin ni, listrik. Ujar listrik, "Napa salahku? Kan aku ni," ujar listrik, "handak pang hidup tarus tiap hari, tiap malam, hanyar sahari padam, uma abut RT, RW, penduduk." Bisa rasa urang. Nah, inilah kita kadang-kadang manusia, panas satahun, hujan sahari, hilang panas tadi. Jasa urang tu banyak dah di kampung tu nah. Manyumbang Isra Mi'raj, 3M, 5.500 rupiah. Maadaakan maulidnya sidin jua, aku di sidin lah mambari penceramahnya, aku mambari sidin. Betapa kayaknya. Karinya aku kan mambari. Makanannya apa garang? Nasi kutak, kaina aku kutaknya. Nasinya kan nang lain. Jar saikung kaina aku nukarakan barasnya 10 kilo. Jar saikung kaina aku manukarakan iwaknya. Han, barataan. Ini kisah baduit banyak. Walet panen 30 kilo. Manyumbang Isra Mi'raj 100, angsul 90. Supan nah. Pandiran 30 kilo panen, di Palangka 10, di Tangkiling 10, di Kasongan 10. Sakalinya ampun urang. Nah, ngalih pian. Dangaran kita, hati nurani kita, siapapun nang mamadahi, mintuha, kuitan, paguruan, kiai, habaib, amun sudah ditutup pian kada bakal masuk lagi nasihat. Ini sudah tuli pian kada kawa lagi. Alhamdulillah kita nah ada Isra Mi'raj, masjid, musala, majlis taklim kawa hadir. Mudahan tabuka hidayah. Amun sudah ditutup pian minta maaf kaya apa haja kada kawa tulak. Makanya kita berharap kepada Allah Ta'ala waktu kita membaca syair tuh, "Wala tuzigh qulubana min ba'di idh hadaitana wakhtim lana ya Rabbana bi khairin qabla gargara." Ya Allah, jangan cabut hati kami nang katuju mandangar ceramah, ka majlis taklim, Isra Mi'raj, maulid, salat bajamaah, baca Quran, puasa sunnah bulan Rajab. Jangan diambil lagi nang katuju baibadah tu, ya Allah, sampai kami meninggal. Amin ya rabbal alamin. Untung pian kawa tu nah baibadah, nyaman baibadah. Amun sudah meninggal pian kada kawa lagi nah babulik ka dunia. Nyata ai kada kawa babulik. Punya urang mati tu babulik bukahan pulang. Kan artinya untung banget. Ada nang bepadah aku kada kawa dihadir, rumah ulun ni ja kada kawa ditinggalan beurang. Macam-macam awas beurang ja. Pak Haji ayam deh Pak Haji ni beurang. Jadi ditangakan guru, guru nang mahir maruqyah nih. Membacakan, maka ujar urang, ujar urang, urang di rumah ni 10 urang. Hitungi mintuha kuitan. Dasar 10 urang. Kada urang malihat tu ja dasar bujur ada urangnya 10 hantunya. Datang nang tukang ruqyah ni. Bacaakan ayat kursi lima kaluar. Malihat nang ruqyah ni. Bacaakan surah Al-Baqarah ampat kaluar. Tinggal saikung ja lagi. Ulangi gurunya pulang baca ayat kursi nyaring. Nang saikung ni kada mau kaluar. Wah, hebat banget jar guru ni. Bacaakan surah Al-Baqarah, sakali nang sambilan bebulik pulang. Ai, boleh ni guru ni. Kenapa bebulik pulang? Tadi bacaakan kaluar jin manjin hantu mahantu kaluaran, saikung nang wangal tu nah. Ujar guru, kanapa ikam bebulikan nang sambilan pulang? Guru, guru, pian biar kaya apa aja membacakan ayat surah kursi nyaring kaya apa aja, kada kawa mangaluarakan saikung ni, kanapa garang ujar guru? Nang saikung ni tuli. Tuli sakali jinnya. Nah, makanya minta maaf kan. Jadi jin ni bisa ada nang tuli, bisa nang wangal. Nah, bisa nang paasian ada. Tapi bila kita nah hadir sini ada jin handak bakawan lawan pian, jangan hakun. Hati-hati pian. Kalau pian kaluar pada rumah, inya manyamar nang kaya kita. Tok tok tok, assalamualaikum. Bukai bini kita. Eh, kenapa pian bebulik abahnya? Kada, kada paham banar, aku handak bebulik ya. Nak istirahat, aku handak guring. Han, ganangan bini kita laki. Mau lah kada? Han, kikok-kikok. Nah, jadi ini lah, nah, halus-halus nah. Jadi kalau kaya pian ada pinang kawa malihat nah, panca indera kaanam nah, lalu unya handak bakawan, jangan hakun. Sepintar-pintar jin, sealim-alim jin, minta maaf. Sabungul-bungul kita manusia. Biar kita sakulah tuh dapat nol tarus. Ada jin handak bakawan, jangan hakun. Karena kita akan dibodohinya kan. Suatu saat kita akan diharunya, dikacawakannya, waktu mati diganggunya. Naudzubillah. Nah, itulah sejarah Nabi Musa menyuruh Nabi Muhammad bulak-bulik. Kada lain dan kada bukan handak malihat zat wajibil wujud Allah nang kawa batamuan hanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita kada kawa. Kita tahijab. Banyak dosa, kasalahan, kakhilafan, gawian kada baik. Nah, ini kada kawa. Bila ada guru atau penceramah pernah batamuan, kada kawa. Nah, yang batamuan cuma baginda Rasul sallallahu alaihi. Balik kepada cerita kita. Jadi malam ini, nah, selesai lah Isra Mi'raj. Makanannya kita lagi. Nah, 9.30 nah. 9.30 aja mati aku nah. Malam ini ayahanda ulun akan menyampaikan satu aja perkataan ulama. Ujar ulama, ini mudah-mudahan karena kawa membawa bulik. Ada tiga hal bila kita menyentuh dan mencium dapat pahala. Wah, bagusnya. Ulama ini mengambil dari hadis-hadis Rasulullah nih. Tiga macam bila kita menyentuh, mencium dapat pahala. Satu di antara tiga, menyentuh, menjapai, meraba, mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah bagi nang sudah naik haji kawa mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah bagi orang nang umrah sudah kawa mencium Hajar Aswad. Bila kita orang Kalimantan, apalagi orang Hulu Sungai pian, dipapalaakan. Ujar kakanakan wahini diprioritaskan banget tuh mancium Hajar Aswad. Rukun haji belum digawi lagi. Mancium Hajar Aswad dahulu sih. Maka waktu mancium Hajar Aswad bakijibal. Kirain Hajar Aswad sakalinya katiak Arab. Pina iya tuh bakijim dia. Bulik ke sampai ke Palangkaraya bakisah lawan kawan aku, dia mancium Hajar Aswad baunya lain dia. Pinang masam-masam. Sakalinya katiak Arab dicium. Nah, jadi pernah berkata, "Hei Hajar Aswad, andai kata kada Rasulullah mancium ikam, Hajar Aswad, kada bakalan kucium." Cuma Rasulullah aja mancium. karena Rasulullah pernah menyentuh dan menciumnya. Mulia Mekah karena di sana lahir baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulia kota Madinah karena di sana ada jasad Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanam dan bermakam. Mulia almarhum Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sakumpul yang sering kita sebut dengan almarhum Guru Sakumpul karena beliau memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak menutup kemungkinan kita nah hadir di sini bila pian memuliakan Rasulullah, memuji Rasulullah, menyanjung Rasulullah, mentakjim dan membesarkan Rasulullah, suatu saat kelak pian akan dimuliakan Allah. Amin. Bukan kita orang Puntun seberang lagi nang muliakan, sakota Palangka, bahkan sabunyaan memuliakan. Kenapa? Kita memuliakan orang yang paling mulia dunia dan akhirat, yaitu baginda Rasul sallallahu alaihi. Dengan sendirinya orang membuka hati, kaina diundang tulakan berataan. Bukan mengharap nasi gratis, tidak, mengharap berkah dari Allah tatkala tulak ke sana. Makanya ujar guru-guru, tulak ke haulan tuh ada dua dapat, ada dapat berkah, ada dapat lapah. Dapat berkah handak mengharap ridho Allah sampai ke sana. Bila ke sana handak bakajal-kajal melihat bibinian, baik kada usah, malah dapat dosa, bukan dapat bakajal-kajal. Bibinian katuju jua dikajal-kajal. Lakiannya katuju jua mangajal-ngajal tu nah. Nah, mangajal tu bahasa Jerman jua. Kan kada usah gin. Bila di mana ada tempat, rumah sudah ada, musala ada, kada usah bajalan-jalan ka situ kamari mambanyaki dosa. Talihat burit urang lah. Iya nang ada kisah tu nah. Pina musti ya, nah, mangair tangan. Wah, bajalan laju. Itu sakalinya bini urang. Garang bini saurang laju bajalan. Bini urang diirit. Eh, Pak Haji, apa Pak Haji ya? Astagfirullah, itu biniku kira nih. Nah, gara-gara handak mencari nang kada baik. Nah, jadi kita ke sana handak berkah, bukan marabok. Ayahanda, ibunda, hadirin jamaah yang ulun muliakan dan hormati. Nah, satu, jadi malihat dan mancium dapat pahala. Malihat dan mancium Hajar Aswad. Mulia Hajar Aswad karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah mencium dan menyentuhnya. Mulia seseorang karena hati pikiran seorang selalu ingat lawan Rasul sallallahu alaihi. Lalu orang itu dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Lalu orang itu ditakjim dan dibesarkan oleh makhluk dan Allah. Karena beliau selalu muliakan orang yang paling mulia dunia dan akhirat. Allah adalah baginda Rasul sallallahu alaihi. Nah, mudahan kita dapat syafaat beliau. Mudahan kita dapat berkah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat acara Isra Mi'raj. Satu, ulun capati. Nang kedua, mancium, apa, menyentuh, mencium dapat pahala, yaitu menyentuh dan mencium Al-Quran. Ingat bahari, mungkin di zaman ayahanda-ayahanda nang tatuha marasa kita lagi, oh, nya tahun ulun kan tahun 90 ke atas, 85-an. Mangaji lawan paguruan tu ambil Qurannya, diambil. Nah, diambil, dicium, diandak ke atas kapala, diandak ka dada, nah, dirangkul kaya ini. Hanyar mambawa ka paguruan mangaji. Tu bahari. Wahini kakanakan mambawa Quran tu nang kaya mambawa buku. Nah. Ada nang tahampas mambawa. Bahari pian takutan bangat mambawa Quran tu tahampas, ujar guru mangaji. Maharat ka maharat. Uma takutan bulik ka rumah buka kuitan. Ah, ujar guru main mahalarat. Uma takutan langsung tulak ka pasar manukarakan satangah balik. Jaka satangah balik nasi kotak masih mending. Lakatan. Tapi alhamdulillah habis gitu. Ah, mahalarat lakatan habis pian sabalik tu habis. Isuk ai tahapas pulang, mahalarat pulang. Sakalinya gurunya handak makan lakatan. Anu sabujur urang baadab bangat tu bahari, ya Allah. Mamuliakan bangat lawan Al-Quran tu. Pesan ulun ayahanda ibunda hadirin jamaah yang ulun muliakan, bila pian yasinan, acara baca Al-Quran ditarik ka rumah, bila pian malihat kawan baca Yasin, imbah mambaca Yasin, tuan rumahnya kada manyadiakan bantal. Ditakuni ulih nang kada anggota yasinan, "Anu, Pak Haji, ada lah bantal?" "Ada ai pang, cuma batahimanan." Batahimanan. Bawa nang parak langgar tu, nah, parak musala, bawa rihal dua tiga buting. Nah, antar di atas orang nang sahibul hajat tadi. Satu di tangah, di ujung satu, di hadapan guru satu. Jadi tiga buting, bila orang imbah membaca Yasin, kita nang tahu kada usah menyuruh kawan. Karena nang disuruh ini kan orang tuha. Kadang orang tuha ini bila kita suruh minta maaf, misalnya nyaring, "Taalimnya. Tabanyak aku lo kondisi makan uyah." Nyata ai makan uyah banyak, bahari kuler mencari iwak. Kan, jadi kita nang anu-anu lah, jangan menyuruh ka nang kawan atau ka anggota nang tatuha tu nah, kada usah gin, ambil badiri, kumpulakan Yasin tu barataan, andak ka atas rial, baadab lawan Al-Quran. Masa Yasin tu diandak di lantai sama derajatnya lawan pantat? Bujur pang kartas, tapi tulisannya ada kalam Allah nang pernah dibaca Rasul sallallahu alaihi. Itu kita memuliakan nih kalam Allah pernah dibaca Rasulullah, kita memputar ulang kalam Rasulullah nang pernah dibaca Nabi. Tidak terasa pian baca Yasin, itu adalah kalamnya Nabi nang pernah dibaca Nabi. Kada ingat tarus lah kita Rasulullah, baca Fatihah ingat Rasulullah karena Nabi pernah baca Fatihah. Baca Yasin kita ingat Rasulullah karena Rasulullah pernah baca ya. Dan Nabi pun ngarannya ada nang ngarannya Yasin. Dalam Dalailul Khair lebih daripada 200 nama Nabi, satu di antaranya adalah Yasin alaihi salam atau sallallahu alaihi. Ada ngaran Nabi. Jadi mudah-mudahan kana ingat bila yasinan, bila yasinan ditarik ka rumah, tolong padahi kita nang tahu tu nah, badiri kumpulakan jadiakan satu, andak ka atas lamari. Jangan ka atas pelapon karena ngambil. Kan kumpulakan jadi satu, kasihan pian ya Allah, beadab-adab karena adab Al-Quran luar biasa kita beadab. Bila kita beadab lawan Al-Quran, suatu saat kita akan dimuliakan oleh Allah. Dua dah. Terakhir, nah, pas pahabisan. Sadang ai lah punya mangantuk lah pada. Ulun pang mangantuknya. Tadi ulun habis datang di Kasungan tuh. Bulik dari Kasungan lah, mata rijut-rijut. Untung di mobil bulik tuh nah, kada harapan ceramah. Jaka harapan ceramah mangantuk, tarabah, bawa urang ka Palangka, takajut bini. Maninggal Haji Arni. Maninggal, kada maninggal urangnya, kada pang, maninggal bakas. Nah, jadi ayah luar biasa. Jadi tatkala nang pertama malihat, menyentuh dan cium dapat pahala, Hajar Aswad. Malihat, menyentuh dan mencium dapat pahala, menyentuh Al-Quran. Terakhir, nah, pahabisan. Malihat, menyentuh dan mencium dapat pahala, yaitu malihat dan mencium bini. Tapi ini bini saurang. Ini bini saurang, jangan bini urang, jangan. Nah, bini saurang. Nah, bunda, Bu. Ada itu siapa ibu-ibunya kan? Cel. Wah, kada payu. Nah, oh, bakakawat kan. Artinya capati ampih. Jadi nang hadir sini nang baisi bini, nang sudah ada pasangan, kaina bulik ka rumah, ujar Haji Arni tadi, manjapai lawan mancium dapat pahala. Nya kaya itu ja nang bini, cium tarus ai aku. Maka nang bini umur 60 ada. Kaya umur 70. Nah, udah pahala ai hamba. Memang ada mengatakan hadisnya tuh kan daif dalam kitab Uqudul Lajin tuh, tapi untuk ibadah kan bagus. Siapa aja mancium tangan laki di malam Jumat, sama pahalanya mancium Hajar Aswad. Nah, ini kan nih malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat. Nah, karena bila malam Jumat padahi bini, manya malam Rabu tadi Haji Arni ada ceramah dalam kitab Uqudul Lajin, siapa mancium tangan laki malam Jumat sama mancium Hajar Aswad. Nah, nyata itu ja nang bini, kucium ai sampai ke katiak-katiak. Atau pian rancak rajin yasinan malam Jumat. Bulik di yasinan jam 9, katuk lawang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ujar bini. Batamuan dah bini nih. Baucap ai, "Hajar Aswad." Memfasilitasi. Kita dapat pahala, bini dapat pahala. Hajar Aswad. Rupanya malam ini nang bini hadir, nang laki kada. Malam Jumat, mau nang bini mancium-cium ke tangan laki tuh. Ujar lagi napa garang kisahnya mencium-cium, membuang parangai. Kada, Banya ai, aku malam Rabu tadi mandangar ceramah. Ujar Haji Adli mencium tangan laki tu sama mencium Hajar Aswad. Wah, nya kaya itu malam Jumat cium tarus lah. Kada mencium lagi, mangulum. Kada tangan, tangan. Bapian nih ulun pribadi ayahanda lah, kita kada usah dicium bini pian tangan tu nah, kada usah dicium, kada usah. Kada tahu pang ayahanda Pak Haji ulun ni lah. Ulun pribadi ayahanda lah, bila yasinan tu lah jam 4 datang. Ini jam 4 datang nih. Sampai ka rumah. Balum maucap salam. Balum mangatuk pintu. Hanyar maucap salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ujar bini kita nih. Malihat bini ada tu pian di rumah, bahagianya luar biasa. Lapah pian bagawi di kantor, lapah pian bajualan, lapah pian manunggu iwak, naik ka rumah, datang ka rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ujar bini kita. Maka imbah mangucap salam tadi, baucap lawan kita, "Abahnya handak kopi kah? Susu." Rasakan ja pian. Hilang lapah tu, hilang. Asal bini tu ni imbah maumpani iwak di karamba, datang ka rumah. "Assalamualaikum." Masuk rumah kada bakunci. Sampai ka kamar itihi kaida jua. Ka dapur kaida jua. Periksa sebelah rumah, pakutuan. Manguyah saurang. Laki pokoknya bujur, bungas, cuma kada pernah memberi aku duit. Bujur ai kada pernah memberi duit, cuma bisa maambil saurang. Bisa maambil saurang nih hari ini. Iya, apa beri? Ditakuni laki, adalah maambil di sini. Kaida abahnya, kaida malihat duit, ditakuni laki, adalah malihat, kaida, kaida malihat. Bersumpah-sumpah kaida malihat. Malihat dasar bujur kaida, maambil ada. Urang alabiu mana bini. Tapi yang ngalih, ulun pernah ceramah di ibu-ibu. Waktu ceramah ulun padahakan, ya ulun, Bu, sambahyang tu bunda ai jangan kada bulih basalawar, kada sah. Bujur ai ustaz ya. Kada sah. Uma ibu-ibu pian sambahyang langsung kada sing salawaran. Kan binian tu kaya itu sambahyang di rumah tu nah. Sambahyang di rumah tu kebiasaan binian bila sambahyang dipacul diandak ka higa. Imbah salam handak maambil sakalinya sarang kucing. Nah, kalau kebiasaan maka rajin, nah, rupanya mamaraki bahasa pulang imbah membaca doa. Bujur kah guru sambahyang basalawar kada bulih? Ih, jar ulun kada bulih. Coba pikirakan jar ulun, sambahyang basalawar kada bulih. Nah, misalnya Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Haratan baca Fatihah pian bujur, maambil salawat. Haratan sembahyang mamakai basalawar tu kada sah, tapi amunnya sebelum sembahyang sudah basalawar, nah, tu sah. Aman mengakas. Iya, aman, ya. Nah, imam tu kupiah buruk kada sah jua. Uma abut protes imam nang kupiah nang kada suah nukar 3 tahun tu nah. Ampih sidin jadi imam. Apa imam kupiah buruk kada sah? Nyata ai kada sah. Amunnya imamnya diandak ka muka, nah, jangan kupiah buruk, kupiah hanyar jadi imam kada sah. Kupiah. Jaka imam nah pakai kupiah buruk, sah jadi umpat. Amunnya kupiahnya diandak di muka jadi imam kada sah. Ayo sampai di sini aja kita. Pokoknya kan disuruh ayahanda guru Jumadi ampih, tatap ulun ampih. Yang penting pian ingat tadi tiga macam, bila dapat pahala mancium manjapai dapat pahala, mancium dan menjapai Hajar Aswad. Nang kadua mancium dan menjapai Al-Quran. Nang katiga mancium dan menjapai bini. Ada ibu-ibu batakun dia, "Ustaz, amunnya kaida laki kaya apa? Siapa nang manjapaiakan?" Tak saya julun cari laki. Ada ustaznya kada kawa lagi, kada luarsa ada. 60 tahun dia. 60 tahun kada luarsa lagi. Barang ai julun kada luarsa, bajajapaian barang. Ya nang jua guru jua ini nang datang dari Banjar, dari Samarinda, datang lah. Nah, datang di sini kai lawan nini kawin. Ah, nini umur 60, kai 70. Kai malam pertama kada sing bajuan berdua. Masuk ke dalam kamar kai, langsung marangkul lawan nini. Imbah marangkul, ujar nini, "Akai." Kada babaju kah kai pian. Parasaan asa sakit ya, baju apang kali, baju sing kada dipakai. Padahal nini kada malihat kaur mata. Nah, kaur mata. Kai ini memang kada sing bajuan, cuma kulit sudah kariput. Waktu maragap nini, akai. Apa suruh nini kaluar? Kaluar jar nini. Uma manangis kai pian di luar kamar. Nah, manangis. Malam pertama diharapakan bahagia, ternyata disariki nini. Sajan, sajam satangah. Mudahan ja kai kawa masuk ka kamar. Sakalinya mati lampu. Hujan labat. Guntur nyaring. Alhamdulillah ja kai. Kawa masuk kai ka dalam kamar. Rupanya kai ini tapi malihat dulu nang tarang yang kada malihat, apalagi kan ada. Kai. Haratan ber, ja kai. Tahi kucing. Sakalinya tahar susun. Ayo sudah, nang di dalam aja. Minta maaf, minta ridha, minta halal. Andai kata ucapan, kata guyun kurang berkenan, mudah-mudahan pertemuan kita ini pertemuan yang diberkahi oleh Allah. Dan nanti terakhir kita membaca tahlil singkat, khususnya kepada keluarga kita yang meninggal dunia, dan umumnya lagi kepada orang-orang yang menginfakkan hartanya membangun musala yang kita tempati ini, dan khususnya lagi kepada almarhum Guru Sakumpul. Kali ini ulun minta maaf, minta ridha, minta halal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.